Ставрополерчу номер 4 колонера Украинерчу тӀаме хьийсина хилла тутмакхаш даккхийрий тӀех чолхе зуламаш дарна хан токхуш хиллера. ГУЛАГ тӀадамнет проектан бакъонашло ирахойн кара кхаьчна церан цӀераш тӀехь йолу тептар. Оцу буха тӀехь Кавказ.Реалин редакцис теллира, муьлхачу бахьанашца хенаш хӀиттина хиллера цара. Къаьстинчу къизаллица адам дер, талораш дар, герз лелор ду кхелаш ерна бахьанаш. Ставрополь-махкарчу федералан таӀзарш кхочушдаран сервисан урхалла комментари яла реза ца хилира. Хенал хьалха маьрша бовла амнисти я аьтто ца ло тӀаме хьийсинчарна йиттинчу хенаша. Иштта кхетира Кавказ.Реалица къамел динчу ГУЛАГ тӀадамнет проектан кхоллархочо Осечкин Владимир. Цо бахарехь, набахти белхоша харц кехаташ кечдой Москва доклад хьажайо, билгалбаьхна тутмакхаш нислучу некъа бевлла. Цундела царна йиттина яккхийрий хенаш дӀаяха еза бохуш. Кавказ.Реалин корреспонденто Ставрополь-махкарчу УФСИН-ан пресс-сервисе дахьийтинчу хаттарна жоп делира. Бохура, оха цхьана кепара комментареш луш яц. Бакъонашло ирахойн кара кхаьчначу тептаршкахь иттаннаш цӀераш ю. Церан хьокъехь бина сацамаш кхелан сайташкахь зорбане баьхна а бу. Масала, декхаре а воьдуш шен машен йохка реза ца хиллачу Будаев Мурада йиттина йийра ГӀебарт-Балкхаройчуьра ФСИН-ан подполковник. 2020-чу шарахь Будаевна колонехь даккха 29 шо тоьура. ХӀинца и Украинерчу тӀамехь яккхий тоьпаш лелочу тобанан буьйранча ву. Оццу тептарехь ву Ростов-махкара Белуженко Иван. Шеца ехачу зудчунна хиллачу везарна йиттинера цо. ТӀаьхьо иза чевнех кхелхира. Шена биллинчу бехкан цхьа дакъа тӀелецира Белуженкос. Ша масех тохар дарх иза лойла дацара аьлла дӀахьедира цо. ВорхӀ шо чохь яккха хан туьйхира цунна. Белуженко пулемётан декъан тӀехьажархо ву. Доккхачу декъан тӀаме баха реза хуьлуш бу яккхийрий хенаш йиттина хьолах боьзна нах, дийцира Кавказ.Реалин редакцига «Защиту прав заключённых» цӀе йолчу фондан юристо Гильмес Янас. Цо бахарехь, оьхьазаллица бераш хьийзорна набахтешкахь латтош болу тутмакхаш ЧВК «Вагнер» тобане дӀагулбеш хилар хааделла цунна. Иштта хьийзинчул тӀаьхьа зуда ярна чувоьллинчун масала а ду царлахь. ЧВК «Вагнере» дӀагулбинчу тутмакхийн терахьца хьалхарчу меттигашкахь ю Оьрсийчоьнан къилбелла регионаш, чӀагӀдо «Автозак Лайв» бакъонашло иран проекто. Церан хаамашца, масех баттахь Оьрсийчоьнан колонешкара Украине хьажийна мел лахара 15 эзар тутмакх. Бу царлахь 600 Краснодаран, Волгоградан махкашкара, 300 герга Адыгейра, Ставрополь-махкара, 150 Астраханан кӀоштера. Лайк хӀотта йоккху видеона, язло Маршо радион социал машанашка.